Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg uas nyiam nyuj sawv daws. Hnub no los tsom dab laug tus me nyuam nyuj txho zoo nraug no rau peb saib na. Yog ib tug me nyuam nyuj tawg loj thiab kub cuab xis thiab nrau txawj kub tas zog li na. Xim txho dub dab, xim no xim zoo zoo lawm ntag na. Zoo nraug tshaj plaws, nrau txawj kub mos tshaj plaws li na. Loj siab duav ntev nqa li no. Tam sim no muaj 1 mev uas 70 na, lub tso. Qhov ntev qhov siab no yog siab khua li thiab na. Ntev los yeej ntev tshaj plaws li qhov nej pom ntawm no lawm. Yim tej ub tej no zoo tag nrho li na. Kwv tw plaub yim los zoo nkauj tas zog li na. Tus no ces lawv yeej muab nqi siab kawg kiag li thiab. Tiam sis dab laug nyiam kawg nkaus li thiab ces nws kuj yog tsis tau kam tso, los yog tsis tau txog nws tus nqi nws thiaj tsis kam xwb na. Leej twg nyiam no muab kom txog nws tus nqi tej zaum kuj kam thiab na. Zoo nkauj tas zog li. Nyuam nyuj mos mos 3 xyoos xwb na cov no. Nyuam nyuj tseem mos mos xwb, loj kawg nkaus li lawm tus no. Tus no ces kaw kom nto los ces 1 mev 80 tawm na tus no. Rog rog los 1 mev 80 tawm yuav 90 rau ntawd na. Kub mas zoo tshaj plaws li lawm. Cia kuv muab tsom rau peb saib thiab muab thaij rau peb saib seb kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws puas pab nyiam li cas na. Tus no na, yog plaub ntxhov tas tas, plaub ntxhib tas tas. Tam sim no kub yog ib dos thiab ib cheej kiag na. Ua qab kub ces ib dos thiab ib cheej kiag na. Lub yim nyob qhov no, lub yim nyob ntawm pob pliam no. Twb yog luag nto phaj kub saum no zoo nkauj tas zog, tsis tau ntug li na, tseem mos mos xwb cov no, tsis tau zoo kaw na. Lub yim nrab qaum saum no zoo tshaj plaws li lawm xim no. Siab tas tas li tus no, txij ntua kaus siab saum no. Yim nrab qaum nyob ib dos, ib dos ntawm ntsov, ib dos kiag. Zoo nkauj tas tas li. 1 mev 7 los? Qhov siab 1 mev 20 xees puas yog? Qhov ntev 90 xees puas yog? Qhov loj yog 1 mev 70 puas yog? Zoo nkauj tas zog li. Saib seb nej puas nyiam na. Kwv tw los muag tas tas li. Qhov ntev 90 na, ua dos seb muaj tsawg dos na. Ua dos no ces pas mas laib na, ib dos, ob dos, peb dos, plaub dos, plaub dos thiab ib xib. Ob, kuv dos haum tiag tiag. Plaub dos ces yog 80, ces tab tom ib xib no 10 ces, 10 ces tab tom 90. Ob, dos haum tiag tiag li. Zoo nkauj tas zog li. Yog qhov siab no 1 mev 20 yom. Siab kawg nkaus li. Ua dos puag no tuaj. Ib dos, ob dos, peb dos, plaub dos, tsib dos, rau dos, rau dos thiab ib noos nkaus. Siab tas tas. Zoo nkauj thiab siab tiag tiag li na. Zoo nkauj tas tas li. Nyuam nyuj ces tsuas zoo li no xwb. Cov zoo li no ces laj nrhiav tshaj plaws. Tam sim no lub sij hawm tam sim no tsis tshua muaj kiag na. Muaj los yeej yog nqi kim kawg nkaus li. Yog peb plaub txhiab xwb na cov no. Yog leej twg ho nyiam no los saib tau na ib tsoom phooj ywg na, so qab saib tau na. Tus no yog ib tug nyuam nyuj nrau zoo kawg kiag li lawm, yeej muaj clip nrau tib si, nrau zoo zoo na cov no na, nrau nqa nqa na. thiab zoo nkauj kawg kiag li. Plaub ntxhib zoo nkauj no, cov no ces tom ntej no peb yuav pom ua nyuj ej tau na cov no. Zoo nkauj tas siab nrho li na. Ntev tas tas, ntev thiab loj siab tas tas li na. Dab laug, thaum koj yuav li cas na? 11 lab tawm me los? Koj yuav tsaib no ha? Loj sai tas yom. Koj ces ua ib yam kuv ntag lauj, kuv yuav kuv tus no ces tsis xav them nyiaj li tiag, tab sis mas koj tseem pheej yig heev yog ntawd. Kuv tus ntawd kuv ho muab yuav leb kim dhau, yuav online thiab mas xyov lauj. Yuav los txog los zoo li tus laug tshis ib yam koj xyov. Zoo nkauj kawg nkaus li ib tsoom phooj ywg na, noob qes mas zoo tas tas li thiab na. Siab maj tham, cev los zoo, cev los zoo, xim los zoo. Tus no ces muab hais los zoo tag kiag mas. Cav dawb tw tsawv thiab yom. Kwv tw dawb, rhu dawb ib qho me me. Tus no ces haib tas tas li tus no. Neb puas tau tso nrau li a? Tau ne, nej muab coj mus tso, Nub Xais nkawd coj mus tso nrau tim tshav loj tid tab sis mas nrau lawv ib tug, lawv tus loj zog tab lawv tus ho tsis kam nrau ne. Ces thab tau tso yog. Xim no mas nyuj ces kuv nyiam tshaj plaws xim no. Xim no yog xim heev tshaj plaws li na. Zoo nkauj tas zog li tus no. Saib seb puas nyiam li cas na, zoo nkauj tas zog na. Li ntawd ib tsoom phooj ywg peb saib li no, sib soj qab saib tus tshiab lawm tom ntej. Nco qab ntsoov caum thiaj li pom cov me nyuam nyuj tshaj lij los yog cov me nyuam nyuj kub zoo, me nyuam nyuj nrau txawj, me nyuam nyuj zoo nkauj no na yom. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, zoo siab hnub no tuaj tsom dab laug ib tug me nyuam nyuj kub zoo no rau peb saib na. Yog ib tug me nyuam nyuj zoo nraug tshaj plaws li. Me nyuam nyuj tus no tej zaum 3 xyoos kiag ntag lauj yom. Me nyuam nyuj 3 xyoos, kub mas zoo nkauj tas zog, tuaj haum tiag tiag li lauj. Kub zoo tiag tiag na. Liab dub dab, xim no xim uas zoo zoo ntag na. Zoo nkauj tshaj plaws. Kuv mam li thaij tsom rau peb saib na. Me nyuam nyuj tseem mos mos xwb, tsis tau zoo tu nrau li na cov no. 2 xyoos ntxiv mas nyuam qhuav zoo kaw xwb na cov no. Zoo nkauj kawg kiag li. Peb los saib tej yim thiab los saib kwv tw los tes taw tej na. Tus no ces kub mas cuab xim tshaj plaws li na. Zoo nkauj kawg kiag li. Muaj zuam koj tsis muab cov niag tshuaj ib xav rau dab laug? Muab cov tshuaj Ivermectin ntawd xav rau mas zuam taug zoo tiag tiag li. Kub tam sim no ntshe ib dos thiab ib cheej ua yom. Ib dos thiab ib xib kiag lawm. Kub ces haum tiag tiag lauj. Kub zoo tiag tiag na. Qhov muag los zoo tiag tiag li tus no. Yog plaub ntxhib tiag tiag na, yog sab sab xwb. Yim mas zoo tiag tiag na. Muaj ob lub yim no, muaj ob lub yim qab kub, ob lub yim qaum qhov muag no zoo tiag tiag na. Plaub kauv zoo tiag tiag yom. Sab nram no los yeej muaj ib yam na. Sab nram no los nyuj yog tsawg tsawg tus thiaj muaj no hab. Koj nrhiav cov yim no tsis tshua lam muaj li na. Zoo nkauj tas zog na. Phab no, lub yim no, tshuav lub yim uas nrab qaum no nyob rau nram nthab plab nram no, nyob ho tsis ncaj kwj qaum thiab zij zog rau sab xis no na. Tiam sis yog ib tug nyuam nyuj zoo nkauj tshaj plaws li na, kwv tw los yag ntxiag ho plaub kwv tw ntev zoo nkauj tshaj plaws li thiab na. Kuv twb los muag nthav no xwb. Leej twg nyiam no soj qab saib na, cov no me nyuam nyuj zoo nkauj tas zog li. Ib co me nyuam nyuj zoo zoo nkauj, tab tom yuav txog ntu zoo zoo mus xwb na cov no. Cov no mas yus tu mus mas yus thiaj pom qhov zoo zoo mus na. Cov nyuj loj loj ces tu ces lawv twb pom qhov zoo zoo tag na. Zoo nkauj tshaj plaws. Noob qes, teeb qau, teeb qau los yeej zoo kawg nkaus li na. Nkauj ua kiag li thiab. Nrau mas txawj xwb xwb los tus no. Tsis tau pom tab sis dab laug kuj tias nrau ua kub kawg kiag no na, nqa hlua tswb zoo kawg kiag thiab. Yog hais tias nrau tom ntej no tej zaum yuav raug zoo heev na, tus no kub zoo dhau lawm. Cov no ces cov pha tab tom laib laib nrau ntag na. Nyuj ces tam sim no ces pha no ntau xwb na, tsis muaj cov loj loj na. Cov loj loj ces yog cov tsawg xwb. Yog ib tug me nyuam nyuj caub xub zoo nraug tshaj plaws. Sib cog saib, leej twg nyiam no ces nco qab ntsoov soj qab saib caum kuv no nug mam li qhia na, qhia thaj chaw nyob rau nej na. Cov no ces yog tsis tau ces yog khuv xim kawg nkaus li na cov no. Zoo nkauj npaum li no na, li qhov nej pom no nej ib tsoom phooj ywg na. Nyuam nyuj zoo nkauj li no ces, o, zoo nkauj kawg kiag li na. Nrhiav tsis tshua muaj li. Zoo nkauj tshaj plaws li na. Zoo li no peb sib cog saib mus seb puas nyiam na, ib tsoom phooj ywg nco qab ntsoov nias caum na, thiaj li tso tus tshiab los yog cov me nyuam nyuj zoo nkauj tus tshiab nej thiaj li xub yog tus pom thiab nej thiaj tau pom thiaj tau yuav los tu na. Saib zoo zoo na, kub zoo tiag tiag. Tus no ces cab mus nce maum ces cov no tab tom keej keej nce maum keej ntag na. Cab mus tso maum li ib ob xyoos kom laib noob ces mam cab los kaw tso sib nraus na cov no. Zoo nkauj tshaj plaws li na.